Delfi militaarpodcast. Eriväelase jutud. Ainuke lihtne päev oli eile. Iga päev algab nullist. Väga suur muutus, mis kaitseväes tehti, on see, et ajateenijate aega ei raisata enam mingi valveteenistuse peale, vaid see on antud ära kõik Kaitseliidu valveüksustele ja ajateenijate aega sisustatakse mõtestatult ja ütleme, see ongi võibolla kõige suurem erinevus. Ja loomulikult kogu see varustus, et mulle nagu meeldib vaadata, kuidas selle 30 aasta jooksul on tegelikult Eesti kaitsevägi teinud väga suure hüppe. Et kui ma siin meenutan, noh, siis vanade asjade meenutamine ei ole just kõige parem välja tuua, aga noh, lihtne näide, kui me läksime talvel detsembris esimest laagrit tegema, kui ma septembris alustasin detsembris, läksin välilaagrisse ja meil oli kaasas ainult prantsuse tekk, villane tekk, telk, mantel ja talvevorm, noh, see oli kogu majutusvarustus siis sellele. Ja see teine juhtum, jah, tõesti Afganistanis, kui me siis kapral Agri Sutrov hukkus kuu aega enne koju tulekut. Noh, minul otseselt temaga väga kokkupuudet ei olnud, kuna ma Laskar Gaas enamus oma ajast olin, et nii palju kui ma seal kompani juures Vahidis aegajalt käisin. Mul aga otse kokkupuudet ei ole, aga loomulikult see jätab ikkagi oma jälje, et kellega sa koos läksid, siis kõigiga sa koju koos tulla ei saanud ka. Kas selle aasta kevattormil integreeriti ka kuidagi sellest stsenaariumis? Selle aasta kevattormil me juba jälgisime, et kuidas üksused neid teatud asju ettekirjutusi teevad. Noh, üks on see sama õhuvaatlus näiteks. Mm-hmm. Ma mäletan oma ajateenistuses, kuidas me kogu aeg pidime taevasse vahtima. Mm-hmm. Ja mis see õhu käemärk oli, see suur ja, ringe. Ja kas sul oli see binokkel või ei olnud seda binoklit ja kogu aeg sa pidid jälgima. Vaenlane õhust, vaenlane paremalt, vaenlane vasakult, see oli täitsa tavaline. Et vahepeal me oleme selle juba natukene isegi ära unustanud, aga nüüd on ta meil jälle tagasi, meil on kindlad protseduurid, tõhku tuleb vaadata, vähem enda jala jälgi jätta, rohkem maskeerimist, sest no me oleme ka seal maskeerimises vahepeal juba natukene jälgi laisad. Ütleme, kas laisad või seda pole lihtsalt vahepeal nagu nii vaja olnud. Delfi militaarpodcast. Eriväelase jutud. Ainuke lihtne päev oli eile. Iga päev algab nullist.